Пу-пуру-пу-пуру-пу-пум. Пу-пуру-пу-пуру-пум-пум. Рон-дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон. Таран-тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Пюх, пух, пух, пух. Короче, дуҫтар, беҙ бында киттек городҡа. Альберттың башын орошать итәләр. От перхоти. Мин белмәйем, нимә булалыр вообще орошать итәләр, орошение. Короче, башын әллә нимә эшләтәләр, чтобы аның перхоти булмаһын. Ул, короче, процедураны миңа давным-давно не, мой мастер по наращиванию волос Наташа предлагает иткәйне. Әйҙә, алып кил иреңде, беҙ аның башын рәхәтләнеп тороп орошать итәбеҙ тигән. Вообще ҡыҙыҡ звучит, evet. Орошать итәбеҙ тигәйнеләр. Ну, мин просто Альбертҡа әйткән, ул ышанманы. Но хәҙер ул до такой степени измучился үҙенең перхоти менән. Аның вообще башын ошолай тейһәгеҙ, әбәтәй, нимәкәй? Нимә эшләйһең ул, дергаться итә. Ә мин, дуҫтар, ни, сәстәремде наращивать иттерәм. Наращивать иттерәм тип коррекция эшләтәм. Иң тәүҙә бына ошоларҙы снимать итәләр ҙә, и яңынан, Алла бирһә, үҫтерәләр инде. Потому что нарощенные волосы, дуҫтар, етә всего лишь на месяц, на полтора. Шунан һуң уже эшләргә кәрәк коррекция, потому что улар уже теге ысҡына башлайҙар, капсулалары. Короче, дуҫтар, иң тәүҙә башлайбыҙ Альберттың сәсенән. Оказывается, называется не орошение, а пилинг икән. Да, Наташа? А мин бында һөйләйем, маҙ килеп, орошение, орошение. Такая дурочка вообще. Сейчас тебя, Наташа, орошать будут, Альберт. Держись, это очень болезненная процедура, между прочим. Давай, бойся. Он и так ехал сюда и боялся. Дома муж у меня тогда тоже боится. Да? Я тоже дома делаю. А. Значит, получается, в домашних условиях, что ли, можно делать? Конечно. Ну, хәҙер бына ҡарайбыҙ инде. Потому что бына күп кешеләр яҙғандар инде, шул шампунды ҡулланығыҙ, был шампунды ҡулланығыҙ тип. Ә беҙ әллә нисә шампундар менән ҡулланып бөттөк. Почти бөтөн шампундар менән ҡулланып бөттөк. И улар бөтәһе лә бирәләр временный эффект, дуҫтар. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ миңә бында нисәмә кеше йәбештеләр минең бахыр башыма. И весь сәсемде йолҡослап хәҙер мөнтәп ташлайҙар. Весь снимать итеп ташлайҙар. Представляете, как голодные волки накинулись на меня. Комары. Как комары. Инде бер шатыр сәсемде хәҙер мөнтәп сисеп ташлайҙар. Короче, бына дуҫтар, ҡарағыҙ. Блин, опять әле миндә йөн йәбешкән. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ минең сәсемде. Был минең үҙемдең сәсем. Уже күрәһегеҙме, ҡалай үҫкән. Вот. Хотя, мне кажется, та же самая длина, блин, постоянно, блин. Күпме үҫтерәм, үҫтерәм, әбәтәй. Шул уҡ длина. Представляете ме? Не знаю почему. Или Наташа шым ғына, блин, филировать итеп ташлай сәс үҫтергәндә. Всю длину убирает мне, чтобы я ей постоянно приходила, наращивала, чтобы мои волосы не росли. Прикиньте, пока бына ҡыҙҙар минең сәсте капсулировать итәләр, мин могу ял итеп алырға рәхәтләнеп, ятып тороп, можно даже йоҡларға. Так что, ҡыҙҙар, килегеҙ бында. Ирҙәрҙән, балаларҙан ял итеп алырға бында рәхәтләнеп, пока другие работают. Это мои сторисы, ты что там снимаешь? А сколько у меня прядей, Наташа? Он где-то 400. У меня 400 прядей, представляете, дуҫтар? Потому что минең сәсем ҡалын. Аттың ҡойроғо һымаҡ. Вообще капец минең сәс ҡалын. Ну, теге настоящий башкирский ҡалын волос минең. Наташа-то этот победитель чемпионата мира по наращиванию волос. А нет, чемпионата Республики. Республики Башкортостан по наращиванию волос. Она даже кубок бар. А где твой кубок, Наташа? Он спрятался, он скромный. У меня дочка с ним играет. Вот же! Видно. Ошондай кубок бар Наташаның, представляете ме? Так что сәс үҫтерә тиһәгеҙ, тик Наташа ғына, дуҫтар, яҙылығыҙ. Are you man enough? But baby, are you really tough to take my heart away, my love? Don't look back, here I am just for you. Короче, дуҫтар, мин уже бында ултырам бына 7 сәғәт, представляете ме? Бына хәҙер ҡарағыҙ, ниндәй капсулалар бында. Бына ул капсулалар күренеп тора прямо. Вот и капсулы. Личинки как будто какие-то на голове. Вообще, күтем вот, не, ойоп бөттө весь. Арҡаларым һыҙлай. Ну, прикиньте, блин, 7-8 сәғәт ултырып ҡарағыҙ әле, вот в таком положении. I'll never be Maria Magdalena. Creature of the night, Maria Magdalena. you're a victim of the fight. You need love, Promise me delight. you need love. I'll never be Maria Magdalena. You're a creature Һинең башыңды орошать иттеләр бит инде. Хәҙер ямғыр яуа, һин бында иген үҫеп сыға. Короче, дуҫтар, беҙ бында йөрөп ултырабыҙ. Радугала беҙгә бөгөн алыр кәрәк краска, потому что будем красить террасаның тотҡостарын. Нимә тип атала, Альберт? Каркасын. Каркасын террасаның. Беҙ, короче, башта дуҫтар уйланыҡ аҡ төҫкә буярға. Шунан һуң передумали, аҡ килешмәҫ тинек. Потому что өйҙөң тышын үҙегеҙ беләһегеҙ бит инде, обшивкаһы тупойский йәмһеҙ. И ни, анда аҡ төҫ юҡ никакой, да, весь коричневый. Шуға. Ну, тупойский, әйбәт ул, блин. Ну, йәмһеҙ төҫтә һуң беҙҙең өйҙөң тышы. Короче, дуҫтар, ҡара, бына какой-то аппарат бар, ул красканы размешивает. Представляете, ну, вот прикольно. Вот эта краска тик ултырып бит инде аҫтына оседать итә, а бында раз шап-шоп перемешивать итәләр ҙә и бирәләр. Вот, и сболтались. Спасибо большое. Ай, күрәт әле. Ниндәй краска, Альберт? Ниндәй краска? Бына, короче, ошондай краска алдыҡ. Красула какой-то, темный орех. Шуны менән Альберт красит инде. Короче, дуҫтар, саҡ ҡайтып еттек. Беҙҙең бында капец болото, бысраҡ. Шаптырҙап ямғыр яуа. Бына күрәһегеҙ, беҙҙең даже үҙебеҙҙең собственный йылғабыҙ бар. Бына күрәһегеҙ, нисек шишмәбеҙ, беҙҙең шишмәбеҙ бар. Нимә эшләп? Не, йылғаны төшөрһәң нимә? Кемдең бар үҙенең собственный йылғаһы? Әйт, Альфер. Альфер беҙҙе көтөп ултыра. Сәләм, Альфер. Сәләм. Мин дә күл әйтәм, мин дә кәмә була. Альферҙың ҡапҡаһының эсендә күл, беҙҙең ҡапҡа эсендә йылға, үҙебеҙҙең собственный шишмәбеҙ бар, между прочим, сылтырап тороп ағып ята. Так, короче, дуҫтар, бөгөн мин бешерәм тушеный капуста. Вот. Короче, тушеный капуста бешерер өсөн, дуҫтар, алыр кәрәк кәбеҫтә. Бына ошондай кәбеҫтә, матур ғына, и шап-шап турайһың да и все. Вообще рәп-рәхәт рецепт. Өйрәнегеҙ, был рецептты һеҙ башҡа бер ҡайҙа ла тапмаясаҡһығыҙ. Только минең блогымда бар рецепт тушеной капусты. Короче, дуҫтар, кәбеҫтәне ошо шап-шоп кубиками турайһың да и все. Все туралмайся. Аля бысаҡ тупой. Ну, блин, что за фигня? Какие-то странные, блин, кубики. А как? Берәй ҡыҙ кеше материться итеп, әҙ генә материться итеп ебәрһә лә бөтә, төшөрһә видео, сразу китә критика. Ты чё, офигела, обнаглела, башҡорт ҡыҙы? Һин шулай былай, короче, весь. Вот. Что такое это? Обидно же уйлап ҡараһаң үтә. Ирҙәргә материться можно, а ҡатындарға материться нельзя, оказывается. Представляете, ма? Бөтөн кеше материться итә. Honey, money, honey, honey, Короче, ҡыҫҡаса әйткәндә, дуҫтар, ирҙәргә много чего позволено. Дозволено. Ысын шулай инде, үтә. Ә ҡатындарға күп нәмә ярамай. Бер яҡтан вообще капец обидно. Бер яҡтан түгел, бөтөн яҡтан обидно. Бына постоянно әйтәләр. Ул бит ир кеше, уға ярай. Ә һин ҡатын кеше, һиңә алай ярамай. Почему это ярамай? Беҙ нимә? Какой-то второй сорт, что ли? Или нимә ти? Әллә. Мин шулай тип уйлайым. Может. गोरों की ना कालों की, दुनिया है दिल वालों की। हाँ, गोरों की ना कालों की, दुनिया है दिल वालों की। Так, блин, нимә кейәм икән инде халатымды? Был халат уже, блин, бөтәһенә надоелдыр инде. Звездный. Звездный халат. Ну, был мой халат, талисман һымаҡ миңә. А быны Зайнедин подарок, блин. Белмәйем. Что-то мне кажется, он не удачливый халат. Или удачный микән. Был беләһеңме? Ни бит, Альберттың маскаһы ине. Бына күҙҙәре бар. Ограбление маленькое, магазин Әйе, бына. Ошолай ине ул был. Вам Альберт. так по улице нужно ходить, прям вообще идет. Я создаю тренды, типа. Вот. Оҫта, даже носки ятасы. Альберт Алместор везде. Яулыҡтар, какой теләйһең, яулыҡтар бында бар. Так, минең алтындарымды, бриллианттарымды табып алайым әле. Был минең браслеттар, дуҫтар. Был от ни, нимәкәй әле ул? От Тиффани. От Тиффани браслет, бриллианты. Сваровский. Это Сваровский, Сваровский малахит. Короче, ручная работа. Әллә кемдеке, короче, тоже. Шунан һуң, ҡайҙа минең һырғаларым бында? Бына минең һырғаларым, дуҫтар. Был ныҡ боронғо һырға. 16 век до нашей эры. Или нимә тип әйтәләр ул. Бына был минең һырғам. Быны миңә подаритте сам Басков. Уже кем дә әйтергә белмәй шикелле. Кем уйға килә, шуны әйтәм. Баш эшләмәй башланы. Память юҡ. Память бөткән, дуҫтар. Бына мин һырға редко кейәм. Ну, бер кейһәм сисмәйем. Килешәм? Да, красиво. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер барабыҙ. Минең күрше Альбинаға бөгөн төшөрәбеҙ вайн, аның менән бергәләшеп. Надеюсь, ҡыҙыҡ килеп сығыр, ҡарарға онотмағыҙ. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, мин нисек магазинға килдем. Хәҙер кеше минән көлә инде, ҡарағыҙ. Альберттың галошында. Миләүшә апай в этом магазине уже ничему не удивляется. Мин был магазинда элек вайн төшөргән бар, уже беҙ беләләр. Бында ни, Альбина вообще йөрөп китеп бара. Мин беҙҙә генә бысраҡ икән тигән, бында Альбина капец бында бысраҡта. Ҡара. Бөтөн ерҙе һыу баҫҡан, дуҫтар, бында беҙҙең теге кисә һөйләгәйнек бит инде, Учалыла всемирный потоп башлана, тип, походу дел башлана тора. Аллам һаҡлаһын. Короче, дуҫтар, әллә нисә мәртәбә күрһәткән бар бит инде. Альбина типа ҡапҡаһын бикләп ултыра. Ә уның был тирәһе асыҡ. Уже ҡулыңды тығаһың да. Ишеген асаһың. И все. И какой толк ул бикләнеп ултыра, мин вообще алдамайым, блин. Вот тормоз, вот. Янып ултыра. О, хрена, ты куда собралась? Куда? Куда? На дискотеку куда собралась? Ой, какая ты красивая. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер ни, Альбина менән төшөрә вайн. Беҙгә для вайна кәрәк крем. Ой, матур булаһың. Шунан һуң кәрәк беҙгә торт. Альбинаның, конечно, готовый торты бар холодильнигында. Матур ғына. Могли бы его использовать. Вот это вот точно не надо. Повод или... Мин, кстати, тыуған көнөңдә... Ысын мин тыуған көнөңдә мечтала. Бәләкәй торт эшләп битеңә Вот, или возможность появилась. Ага. Так. Юлы бөтмәй. Тысмай. Уның башы. Ну, сейчас, девушка. О, красота. Не, усын таҡҡаныңды. Әле мин уйламайым да, шул ҡәҙәр башымды нитәм. Не, үҙең әйттең дә. Һа, үҙең главное әйттең. Мин дә бына һин аккуратно ғына. Юҡ, мин йәлләмәнем, как хотела. Короче, минән үсен алды. Соҡҡа таҙалап алдым. Представляете, торт нисек жирный, дуҫтар, оказывается. Мин шул жирный тортты ашап бара бирә етмәһә. Альбина, һин весь кешеләрҙе һимертәһең. Жирный торттар Сами бешерә. хотят сами. Иртә балаларымды сдавать итһәм, и все будет, мин свободная буду. Белһәк иртәгә килерһең. Нимә һөйләйһең шул? Ул балаларын сдавать итергә собирается. Ҡайҙа сдавать? Садикка. Мин беләм, бында эшләмәйҙе, был ҡайҙа сдавать итергә йөрөй икән балаларын. Садикка. Язык покажите. Нә? Бирюзовый. А, э. Тортыңды алып ҡайтып китәме? Һинең күте ҡайҙа итәм, мин мусоркаға ташла. Һинең битеңдең битеңле торттың бер ашамайым. Мин мусоркаға Не ашар? Битең бысраҡ что ли? Аптырап бараһыңмы әллә, ҡара, битең бысраҡ что ли? Короче, все булды. Шундай тәмле торттыр инде. Эх ты. Тем более Миләүшәнең бите менән. Һин- Аукционда атыр кәрәк. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Коррекция эшләтәм тип теге ваҡыт әйткән, һаман коррекция эшләтмәгән Альбина. Ә, һин яңы керпек алғанһың. Эйе. Ҡарағыҙ, оказывается, машинаға яңы керпектәр һаталар. Минең башы. Вот Это Алиэкспресста это? Эйме? Алиэкспресста Прикольно. что только нету. Даже ирендәр бар. Ирендәр? Эйе. Машинаһын ремонтлатҡан күтен Альбина. А то теге ваҡыт күпме кеше яҙҙы, нимәшә балай күте йыртыҡ йөрөй тип. Ана күтен күте Күтен, күтен килеп яға Ана, эс өр яңы. Даже ана этикеткаһы бар. Күрәһегеҙме? Өр яңы артын эшләп ҡуйғандар. Вообще ҡара, вообще капец башым ауыртты. Прямо ысын. Әллә нисек ҡыйын булып китте. Прямо аж затошнило. Или давление күтәрелде, или что. Прям не могу, вообще ужас. Ҡара, вообще ауырта и все. Күҙемде асып булмай хатта. Белмәйем, что за фигня. Альберт, тоҙон ашап ҡара. Мин ураҙала. Ашап ҡара инде. Мин ураҙала тинем. Ну, ашап ҡара ла тоҙон, төкөрөрһөң. Мә, Ауыҙға алыр вообще. кем әйтте? Шулай беләм. Короче, дуҫтар, кемдәр белмәй, белеп ҡуйығыҙ. Альберт ураҙала. Прикиньте. Вот молодец. Мә! Ну, можно же попробовать төкөрөргә. Әҙ тоҙо. Бир бында. Мә. Ай, блин, а быны ҡайҙа әйтәйем мин хәҙер? Белмәйем. Давай бында ташлайыҡ, шап. Ой! Бесәйҙәр ашап китер. Бына беҙҙең тефтели ежики әҙер. Ҡуябыҙ духовкаға. 20 минут, 20 минуттан бешеп сыға уже. Вообще тиҙ генә. И бына, дуҫтар, бында минең инде яратҡан тушеный капустам бешеп ята. И еще тушеный капуста әҙерәк әҙерләнгәс, һалам морковь. Вообще тәмле була. Дуҫтар, бына яҙ етте бит инде. И ҡарағыҙ, беҙҙең бында дворҙа капец, мындай бардак. Бында бына таҡталар ята, всякий теге хлам, мусор, сайдинг ята. Потому что, дуҫтар, һеҙ беләһегеҙ бит инде, беҙ яҙғыһын, какой яҙғыһын? Яңы йыл алдынан ғына күстек бит инде, декабрҙә. И весь бына өйҙө дөбөр шатыр төҙөнөк тә бит инде. И ни, весь мусор ҡар аҫтында тороп ҡалды. Бына, короче, дуҫтар, беҙҙең даже бар бында күлебеҙ. Бына ҡарағыҙ, капец бында. И бында ла, дуҫтар, беҙҙең мусор. Ҡарағыҙ, минең теге матур ғына гөл һауыттарым, бахырҙар. Беҙ, короче говоря, теге күстек тә бит инде үтә. Гөл һауыттарын ошонда аттыҡ та бәрҙек. И ана һаман бахырҙар ята. Стройка продолжается. Ямғырмы, ямғыр түгелме? Бына уже террасаны красить башланылар. Альберт бына весь штука, шкур итеп сыҡты ла, бына маз килеп, ана коричневый краска менән красить итте. Какой-то бер бук төҫө һымаҡ, Альберт. Һин айтаның. Мин һиңә ебәрҙем специально WhatsApp'тан. Короче, бына ошондай төҫтә, коричневый төҫтә була. Бер тап килһен тинек инде, бына крышаһына чтоб тап килһен тип уйланым. Яҡ былай, прикольный төҫ инде. И шунан һуң, дуҫтар, бында йәйәбеҙ инде террасная доска. А ҡайҙа террасная доска? Гаражда сыҡмы? Вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног. А бына, бына ошолай, күрҙегеҙме? Автоматические ворота тип атала. Ошо ворота, представляете, ҡыйбатыраҡ, чем гараж. Вообще капец бешеный хаҡтар. И бына, дуҫтар, бында уже беҙгә алып килделәр террасная доска. Бына күрәһегеҙме, ул шершавый шундай. Можно ошо яғында түшәргә, бына был яғы быжырмаҡ инде. Был таҡтаның срок службы, представляете, 50 йыл. Һинең, короче, весь өйөң сереп бөтә, террасаң сереп бөтә, а таҡтаң тороп ҡала. Терраса төҙөгәндә бит самый ҡыйбаты террасная доска. Ну, можно было, конечно, террасная доска һалмаҫҡа, можно было просто таҡта һалырға. Но Альберт әйтә, тиҙ серей таҡта тине. Потому что анда бит инде ҡар ҙа төшә, ямғыр ҙа төшә. Шуға беҙ алдыҡ бына ошондай террасная доска. Беҙҙең теге Иглинда коричневый төҫтә ине, был юлы почему-то опять-таки һары төҫтә алырға булдыҡ. Бөтәһенә лә дүртәр катетте Зарина икәү. Потому что һин ашап бөтмәйһең. Коротко о том, как меня любит Миләүшә апай. Жалко ла таштарға. Жалко ла мине ашарға бирергә. Был, между прочим, Учалинский икмәк. Мин Учалынан күстәнәскә биреп барҙылар. Представляете ма? Вот, Учалинский икмәккә. Ут араһына майонез һалайбыҙ ҙа. И рәхәтләнеп ашайбыҙ. Конечно, еще чеснок итмәй бында. Но Альберт рөхсәт итмәй миңә чеснок ашарға. Воняешь ты. Как будто һин мине постоянно үбеп йөрөйһөң, әй. Воняет тип йөрөргә. Альберт, Һин иртәгә кикерә башлайһың машинала. кикерә башлайһың. Кикерә. Иртәгә хатта бөтә лә һуң. Бөтмәй, бар иртәгә башланы. Чеснок еҫе? Нет. Нет, это запах твоей женщины. Что тебе не нравится запах твоей женщины? Зайните! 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 Билеты на концерт гони! Ты что убегаешь от меня? Я думал, маньяк. Маньяк инәң башы. Ҡайҙа минең билеттарым? 31 март, 1 апрель Башҡортостан дәүләт концерт залында концертым була. Билеттар vipart.ru сайтында. Нажимаешь на эту ссылку и покупаешь себе билет. Я тебя жду. Короче, дуҫтар, представляете, мы бында мине берәү ҙә танымай. Мин бында звезда түгел. Звезда бында Зәйнетдин. Ҡарағыҙ, аның менән фото төшәләр, минең менән фото төшмәйҙәр. Давай, давай, давай. Не обижайся. Можно, да? Можно, да? Ҡара мине тормайһың, арала кеше ҡуйҙы. Ярай, тор, Напросилась фото төшөргә менә. Мин үҙем киткем килмәй тип әйтте. Ну, китергә тура килә. Ну, что тебе нимә? Меня заставляют так говорить, то мин үҙем киткем килмәй. Если я это не скажу. Ты расскажи вообще, как со мной работалось тебе? Понравилось или нет? На самом деле мне прям понравилось, я бы так весело не жила бы точно без этой работы. Вот, белдегеҙме? Да. И зарплата хорошая. И ашаттыҡ беҙ уны. И ашаттылар мине. Ул 2 килоға һимерҙе. 3 килограмм. 5 килоға? Астағфирулла, ничего себе поесть ты, блин. Это продуктлар кәмегәндән кәмей, блин. Очень сильно привыкла Альберт ағайға, Азалияға, к вашим родителям. Еще и новую помощницу минең алдымда килеп ҡуя бит әле. Как будто любовница икенсе ҡатын алып килеп ҡуйған тигәнем әйтеп. Әүрәйҙән башы. Предательница. Предательница. Вам не стыдно? У меня ведь эштәр кәрәк тә, у меня Вам не башы, стыдно вот блин, меня уже стыдно. покидаете Не меня? стыдно, вот, не Бросаете стыдно. меня? Миңә кеше кәрәк. Короче, дуҫтар, бында мына бер землягымды осраттым. Дә белдем бит. Я мин почти шул граница инде Ҡайҙа? Эй, Баймаҡтан. Ну, конечно, ҡайҙан булһын инде, Баймаҡтан. Әбейелде осраттым тип ҡыуанып китһәм, Баймаҡтан инде. Исемегеҙ кем? Диаз булам. Уже доставщик булып эшләйһегеҙ инде. Әй. Ага. И күпме түләйҙәр инде зарплата? 2500 где-то. 2500. Әй. Доставщики еды зарабатывают 2500-дан алып 3000-гә ҡәҙәр. Прикиньте. Короче, дуҫтар, мына оказывается, бирәләр һеҙгә һары плащ, шунан һуң ошолай бирәләр мына ни, рюкзак, мына бында ята ризыҡтар, ярай инде асмайыҡ, а то һыуына. Беҙ асыҡтыҡ, берәй нәмә ашарға юҡмы? Юҡ. Ә бер ерҙә уҡып йөрөйһөңмө? Юҡ, эшләп йөрөйөм. Уҡымайһыңмы? Я. Нисә йәш был? 20. Нисә уҡымайһың? Я уҡып бөттөм дә. Молодец. Күрәһегеҙме, нисек аҡса эшләп йөрөйөм. Һин, получается, бер айҙа 50-60 мең зарплата алаһың. Офигеть! Зарина, ул һинән дә күберәк эшләй. Һин не хочешь доставщик еды булып эшләргә? А? Уже задумываюсь. Минең помощницам улай аҡса эшләмәй, һине һымаҡ. Офигеть! Ну, һәйбәт профессия, әлбиттә. Зато постоянно в движении, свежий воздухта, еще чаевые бирәләр. Прикиньте, дуҫтар. Так что кемдәр эш таба алмай йөрөй, урынлашығыҙ, доставщик еды булып. Ныҡ һәйбәт профессия, бит. Әйе. Сәләм әйт баймаҡтарға. Баймаҡлар бит. Баймаҡтарға сәләм тип әйтергә. А, баймаҡтарға Баймаҡтарға сәләм тиһә, сәләм әйтергә тиһә, тоталар ҙа күкрәктәрен һуға башлайҙар. Баймаҡтарға сәләм тиһең. Баймаҡтарға сәләм. Баймаҡтарға ҡайнар сәләм.